Pues gracias por estar aquí. Me han dicho que son los mejores, profesionales, maravillosos. Yo sé que con ustedes voy a llegar al final y vamos a lograr la meta. Obviamente leyeron la historia, ¿no? ¿Les gustó? Gustamos. Chévere. Sí. Bueno, pues nada, me gustaría empezar a escuchar sus propuestas. Porque sí traen propuestas. Sí. Sí. Paz. Bueno, yo, por ejemplo, sugiero una lluvia de ideas. ¿Tú tienes novio? Lluvia de ideas. Lluvia de ideas, lluvia de ideas. Sí, sigo confiando en que son los mejores, ¿eh? Qué bárbaros. Creo que tenemos que ir a descansar. Están agotados de tanta creación. Pues mañana más.